Pensée de la nuit. Catherine de Huec écrit dans la préface au psaume d'un pêcheur d'Eddie Doherty: « C'était un reporter célèbre, mais je ne le savais pas quand il entra dans la boutique qui nous servait de bibliothèque à Harlem. Je découvris qu'il était le reporter le mieux payé d'Amérique. Il faisait partie du personnel de Liberty. Il avait écrit pour Hollywood. Il avait été correspondant de guerre en Angleterre et plus tard, il avait écrit pour le Chicago Sun. J'appris également qu'il connaissait tous les gens d'importance et beaucoup d'autres, apparemment sans importance, mais qui, à la vérité, en avaient beaucoup. Oui, c'était un homme très intéressant. Le jour vint où il me demanda de l'épouser, et bien après avoir dit non pendant 2 ans, le jour vint où je dis oui. Voici une autre page des psaumes d'un pêcheur d'Eddie Doherty. Chère Trinité de toutes les perfections, en me promenant la main dans la main avec vous comme un enfant avec son père, j'ai chanté la chanson du bois qui fait la sieste. Elle n'avait pas de paroles. Les chansons que le cœur écrit sont toujours muettes. Mais vous m'avez entendu, vous m'avez compris et vous m'avez béni. Maintenant, je dois mettre cette chanson en paroles. Pour vos amis, pour vos ennemis, pour ceux qui ne vous connaissent pas. En passant du cœur à la main, elle perdra beaucoup, car je ne chante qu'avec mes mains. Mais si vous m'aidez, et si vous chantez la chanson pour moi, le monde saura combien vous l'aimez, et rien ne sera perdu. » C'était une journée suffocante. Cependant, la matinée avait été fraîche, car il y avait une brise tapageuse. Le ciel était sans nuages, incolore, une fenêtre claire et largement ouverte sur le paradis, et il était inondé de la splendeur du soleil. Il était midi, les grands arbres et les gros rochers ramenèrent leurs ombres vers eux, tandis que le soleil approchait de 7 heures. Ces rudes enfants de la lumière avaient joué sur la route toute la matinée, luttant avec le vent et les ombres. Ce sont des voyous, ces ombres, bien qu'elles soient nées du soleil. Elles n'étaient pas trop contentes d'obéir à leur mère et de se sentir près de leur jupe protectrice, car elles détestent et craignent leur brillant père. Elles ne peuvent supporter sa présence. De petites pierres et des cailloux sur la route se pourléchaient pour présenter leur bon côté à l'œil pénétrant du jour. Seigneur, pourquoi l'automne était-il là par ce jour d'été? Seigneur, tout le monde vous assaille jour et nuit pour demander des faveurs, moi aussi. Personne plus que moi n'a besoin de miséricorde. Personne n'a autant besoin des grâces que vous offrez. Mais une fois de temps en temps, il faut que je fasse un jeu de mots ou une plaisanterie idiote dans l'espoir de vous faire rire. J'adore faire rire ce que j'aime. Je crois que les gens peuvent être heureux s'ils rient. Je sais que vous avez le sens de l'humour, car c'est vous qui l'avez créé. J'imagine que nous pourrions vous faire rire la plupart du temps si vous ne nous plaignez pas autant, si vous ne nous montriez pas autant de sollicitude. Fortifiez ma volonté, afin qu'elle puisse toujours faire la vôtre et pas seulement la mienne. Renforcez ma mémoire, afin qu'elle ne vous oublie jamais, même un instant. J'écoutais avec amour et adoration, tandis que vous chantiez. Mais les yeux bleus d'un astère sauvage m'ont ramené à mon chant de la sieste et au fait qu'un automne impatient frappait à la porte de l'été. Et j'ai revu la gerbe d'or, une gerbe fraîche et propre, belle sans pareille. Seigneur, faites que je travaille jusqu'à la dernière minute comme le ruisseau. Laissez-moi chanter votre miséricorde et votre amour. Laissez-moi être joyeux. Et quand enfin je fermerai les yeux pour ne plus rêver,
Laissez le monde se remplir de votre gloire et de l'éclat du merveilleux parfum de votre Mère, la toute sainte, l'Immaculée, notre glorieuse Dame. Ne vous souvenez pas des ombres de ma vie coupable, qu'il n'y ait aucun ombre quand vous viendrez. Et si vous m'attirez à vous, mon Dieu, absorbez-moi, retenez-moi, bénissez-moi et laissez mes chansons, telles le murmure d'un ruisseau mince et misérable, tomber doucement comme de la pluie dans des cœurs racornis, dans des esprits desséchés de soif, dans des âmes dénudées et arides, qu'ils puissent en être renouvelés, qu'ils puissent rire et aimer, qu'ils puissent porter vos fruits. Vous avez entendu ce soir un autre texte d'Eddie Doherty tiré de son livre « Psaume d'un pécheur ». Choix des textes, lecteur, montage et réalisation, Carole Gagnon. C'était une production de Hameau Découvert à Québec.